Assalamualaikum dimanapun Anda berada, dulur-dulur dan guys semuanya. Semoga selalu diberi kesehatan dan rezeki yang berlimpah, amin. Ya, kali ini saya ada pengecoran di proyek PLTM. Ini lokasinya di Sasteng ya, pengecoran penstop. Nah, seperti ini guys prosesnya, dan di sini tadi ada kendala sedikit, konkrit pannya tersumbat. Tapi setelah itu ya nggak terlalu lama, akhirnya dibenerin dan alhamdulillah lancar. Gimana proses pengecorannya dan lokasinya, mari kita tengok bersama-sama. Ya, ketinggiannya itu dulur sekitar 12 meter. Setelah nonton jangan lupa di like dan komen. Bila ada ide-ide yang bermanfaat tinggalkan komentarnya. Setelah itu di subscribe. Sorry dulur, maaf masih belepotan kalau ngomongnya. Ini kita lihat. Nah, dan nanti kita lihat proses perbaikan konkrit pannya. Ini ada keren ya, ini buat untuk mengangkat pipa. Ya, ini guys sedikit terkendala karena konkrit pumpnya mampet, kena flu, nantinya hidungnya buntet pipanya guys. Ya, perlahan ini dicari di mana mampetnya biar ketemu, nanti dibuka pipanya. Cek satu persatu guys, mana pipanya yang mampet. Ya, ini udah ketemu pipanya yang macet. Nah, ini dibuka guys. Harus dibersihkan dulu betonnya yang ngampet.
Ya seperti ini guys prosesnya ini ya. Ini pipanya dibuka. Nah kita saksikan. Akhirnya ketemu guys, itu pipa yang mabok. Ya ditarik itu, dibersihkan biar tidak mabok agar baginya lancar lagi. Ingat ya guys, karena mencari nafkah itu tidak mudah guys, semuanya penuh tantangan dan resiko. Semoga menambah pengalaman dan wawasan kita semuanya dimanapun Anda berada. Ya ini udah ketemu pipa yang magnet, jadi proses pemasangan lagi pipanya. Ya dan akhirnya konkrit pipenya sudah normal kembali. Ya begitu tadi guys proses perbaikannya pipa yang mampet karena beton. Terima kasih yang sudah menyaksikan. Jangan lupa like and comment dan subscribe-nya. Sampai jumpa lagi pejabat jalanan. Assalamualaikum.